May helmet ako nandun. Sinong kukuha? Ako! O, sakay na anak. Sakay na. Ito na ako. Ayan, birthday ni ate. Mamamasyal kami. Uy, anak, ilak nyo yung pinto ha. Baka maano si Nero ay baka nasa ano. Makalak na alak na inyo. Ina, si Bayo. Oh, siya. Oh, bye-bye. Kami sa motor. Selamat ulang tahun, selamat ulang tahun, bahagia di hati, semoga panjang umur. Wahai cahaya mata, kami bernyanyi hari ini, kebahagiaan sepanjang usia dengan senyum dan kasih sayang. Di hari yang indah ini, kami kirimkan doa, semoga kau selalu. Ano? What's up? Putik ko. Hello. Wala, apat. Hello. Enjoy naman kayo dyan. Enjoy Ha? Ano naman enjoy na? Enjoy. Makulit ba si Nero? Hindi. Hindi, okay. Nakadyan si Gino. You are. Selamat ulang tahun, selamat ulang tahun, bahagia di hati, semoga panjang umur. Wahai cahaya mata, kami bernyanyi hari ini, kebahagiaan sepanjang usia dengan senyum dan kasih sayang. Di hari yang indah ini, kami kirimkan doa, semoga kau selalu sehat dan penuh cinta dan damai. Semoga hidupmu bersinar, dipenuhi kebahagiaan, tertawa setiap hari, hidup dengan penuh semangat. Wahai cahaya mata, kami bernyanyi hari ini, kebahagiaan sepanjang usia dengan senyum dan kasih sayang. Angkat tangan dan berkata dengan harapan dan doa, selamat ulang tahun, semoga kita bertemu setiap tahun. Dahil na traffic na si Modelo, so, naantay namin sila. So, ayan. Narito na kami sa SM. Ang request ng ating Jello. You are. You are. You are. Selamat ulang tahun, selamat ulang tahun, bahagia di hati, semoga panjang umur. Wahai cahaya mata, kami bernyanyi hari ini, kebahagiaan sepanjang usia dengan senyum dan kasih sayang. Di hari yang indah ini, kami kirimkan doa, semoga kau selalu. Ang ganda nga. Akal na lang mali. Oo, malinggit. Yun lang yun, yun yung mali. Malinggit na malinggit. Magkano? Abi, hindi mo naman yan maaano. Di ba ka? At kakainin natin yung almusal. Ayan yung maganda. Oh, yun kaya yung flower, oh. Ay, cute flower.
Ayan, ang ganda ng cake, oh. Ito yung in-order namin para kay Jello. Maliit lang siya. 4 cubes. So, mura lang din siya. You are, you are, you are. Selamat ulang tahun, selamat ulang tahun. Bahagia di hati, semoga panjang umur. Wahai cahaya mata, kami bernyanyi hari ini. Kebahagiaan sepanjang usia dengan Ate Jello, happy birthday! Bakit naman nakasimangot ang Ate Jello? Kuya David! Kuya BJ! Si Talit sinali eh hindi namin kasama. Cute ng cake ni Jello. Malinggit lang siya. Mga gutom na gutom. Mga gutom na gutom na sila, oh. Baby lighter! Table number 358. Please proceed to the Happy claiming area. birthday to Thank you! you. Table number 58. Please proceed to the claiming area. Thank you. Ate Table Jello! number 58. Please proceed to the claiming area. Thank you. Mahal ko sa kanya. Ate, hawakan mo. Sabihin mo pag-ihi. 1, 2, 3. Smile naman, ate. Table Smile. number Smile 31. naman, 10 years Please ka na. proceed to the claiming area. Oh. Thank you. Happy birthday, Happy birthday, ate. Ate, gutom na gutom. Table number Samyari. 80. Please proceed to the claiming area. Thank you. Isa pa rin ito. Gutom na gutom. Hello, ang kuya. Ha? A picture! Table number 34. Please proceed to the claiming Picture. area. Thank you. Table Picture. number 34. Please proceed to the claiming area. Thank you. Table number 34. Please proceed to the claiming area. Thank you. Ayan, nakakakain po ng marami yung tatlo. Yan o, mga naka-rent sila. Kasabi ko mag-rent sila. Hindi ko nasabihan yung dalawa na mag-rent. Kami lang nag-rent. Hindi naman yung isang bata, talaga-rent sila. Talaga yung isang bata yung mag-rent. Kaya nga, I forgot. Yung dalawa. Oo, ang meron. Kasi na nga, Oo, yung tatlo, oh, talagang sila'y nakakadamak na damak pag dito sa inasal sila nakakain. Talagang si Jello, nakaka-apat na kanin. Si Kuya BJ, tsaka si Kuya David, nakaka-anim silang kanin. Bakit naman malungkot? Si birthday girl naman, oh. Gutom na Table gutom. number 30. Please proceed to the claiming area. Thank you. Ito si Ate Jello ay nakarami na. Ilang kanin ka na? Ayan. Ba't may sinulit ata dyan sa kanyang kanin? Si birthday girl. Sulit naman yung ano ni ate. Yung kanyang only rice. Busog na busog. Si kuya talagang busog na busog din. Si kuya ay madaling nagsawa. Nakatatlong rice lang daw siya. Si Nero naman, hindi siya naka-unli. Ay, dalawang rice. Ala, talaga naman ang baby. Ayan, busog na busog si ate.
Happy birthday, Ate Dela! Happy birthday, ate. Wow, binati ni Kuya! Nero! Pa ng lechep lang si ate. Nakuha pa. Lang. Yan, nanamin lang. Hindi napigilan. Kumain din ng chicken. Natapos na sila, kinuha na yung bulaklak. Pati yun kinain na hindi yung kakainin. Si birthday girl talaga. You are, you are, you are. Selamat ulang tahun, selamat ulang tahun. Bahagia di hati, semoga panjang umur. Wahai cahaya mata, kami bernyanyi. Ama. Atang. Nabano na ang apat. Nabano na ang apat. Sumakay sa escalator. Nabano na. Bago babalik ulit. Bago babalik ulit doon sa isa. Ay ginawa ng laruan ng escalator. Kumanta na. Umaga na. Kumanta na ng bayan magili. Tara na. Tara. Tara. You are, you are, you are. Selamat ulang tahun, selamat ulang tahun. Bahagia di hati, semoga panjang umur. Wahai cahaya mata, kami bernyanyi hari ini. Kebahagiaan sepanjang usia dengan senyum dan kasih sayang. Di hari yang indah ini kami kirimkan doa, semoga kau selalu sehat dan penuh cinta dan damai. Semoga hidupmu bersinar, dipenuhi kebahagiaan, tertawa setiap hari, hidup dengan penuh semangat. You are, you are, you are. Selamat ulang tahun, selamat ulang tahun. Bahagia di hati, semoga panjang umur. Wahai cahaya